Tinagragsak dagiti umili iti Abra ti pangigdanon ti Department of Environment and Natural Resources Cordillera iti naduma-duma programa da iti probinsya baban iti DENR Express Program. Naipaypay ti titulo ti daga iti sumagmamano nga umili kan opisina ti gobyerno. Agipadamag ni Jam Malingan ti PIA Cordillera. Naiyasideg kadagiti residente ti Abra dagiti serbisyo ti Department of Environment and Natural Resources wenno DENR babaen iti DENR Express manipud April 14 aging April 15 iti Abra Provincial Capital. We are bringing the DENR closer to you. We are shifting from a system where you must find us to a system where we find you, bringing high-speed internet, technical expert, and real-time validation directly to your doorstep. Ginawa na namin to, it's time na meron kaming mga activities in provinces like Abra. I think this is our third time here, and then we also did this in Apayao, no? Na sinasabay namin yung permitting online, yung aming permitting online, permitting on wheels, so POW, permitting on wheels. And this time ni relaunch siya ng DENR, including other DENR services na like sa tree cutting, no, tree cutting permit, and even dun sa chainsaw registration and acceptance of land titling. Sumagmamano a residente, negosyante ken local government units tinagnumar iti duwang aldaw a permitting services ti DENR. Nasyat law na imam ta magbagada pwede ma'am dati registration ko ta Southways. Bagada di nga panag sit in ko mayay ko ang marigat no palubusan imin di ko. Nasyat dati kastuyan nga. Tapno sa sidig pa yun. Malaksid iti permitting services nang ipatong palpay ti DENR iti maysa nga information and education on key environment laws para kadagiti government information officers iti Abra. Nang iwaras metlaeng ti ahensya ti titulo ti daga iti sumagmamano a pagadalan ken individual iti sidong ti Handog Titulo Program. This implies security among school personnel that finally we now own the land. And finally, we can do a lot more for the school ground and environment. Manipod dito'y Abra, Jam Malingan ti Philippine Information Agency Cordillera para iti pambansang TV iti baro a Pilipinas.